মোৰ কথা নকবি। তই টিকেট বিচাৰিছ, বিচাৰ, মোৰ আপত্তি নাই। টিকেট পা। মোৰ সহায় নোহোৱাকে তই জিকিব পাৰিবি টিকেট পালে? পাৰিবি? মই কৈছো না, মানুহটো লৈ আহ। তইহে মোৰ লগত তৰ্ক কৰি থাকে। বাইদেউ, বাইদেউ। মোৰ কথা নকবি। তই টিকেট বিচাৰিছ, বিচাৰ, মোৰ আপত্তি নাই। টিকেট পা। মোৰ সহায় নোহোৱাকে তই জিকিব পাৰিবি টিকেট পালে? পাৰিবি? মই কৈছো না, মানুহটো লৈ আহ। তইহে মোৰ লগত তৰ্ক কৰি থাকে। বাইদেউ, বাইদেউ। Alangli abang aning ithip lur abang ke lasi neli ke bare bare ta neli puji, lake neli ticket kehang dun apot. Nangtherlo je nang ticket chevandet pusitame ne nangrapre pute nang haiji ma pusi neliphan nangpu. Puthulang ne CM EM lapen majok ta nephan nangkhang un-e, ne si ticket longvekji. Karbi akhei a-vote pen haihe pu alangli kipudam ke Garo vote ko-anlo kedo ta. Non kikhibom Doctor Numal Momin jongsi ticket pidet pu lapu ke neli klemkle pusi laso nanglitum a-channel hoi pen ta neli ningje. Momin jongsi ticket chelongpo putangte nangli ahin pen chini songri pen karjap di rokon kan ticket. Neli ning mathalo, neli jongsi Numal Momin jongsi ticket long pu lapu ke neli ta asong ave pen sitame neli arjap nangkok. Labangso social media along hur kechodut pu alamthe abang ke ahok alamlo. Kedamtang tarik 14 February achiklo 2026, Pradhan Mantri Narendra Modi akehai Guwahati rongsopi along kevang ahut, nelitum sitame haladak kachetongdun ahut, nelitum kangni prong a-line alongsi alangli ta nang-ingnidunlo. Lasi neli ke chingki ta chingkike alangliphan. Sitame alangli kopi tong aning kemathalo ne, neli alangli along kachoram puta ave, neli kam ta chohanghe, neli kopine poisa ta chohanghe, neli thangnat akerap ta neli chohanghe. Voiphit sitame laso arni neli abang kangki ke lapu helo, je ilitum, nelitum Karbi Anglong district a-president East Karbi Anglong, Roland Killing sir aphansi neli kachongki. Sir, lasonsi neli kangki ho. Sir, president sir, আজি আমাৰ MLA ছাৰে আমাক ভাত খুৱাব নেকি? Pu helo neli kipu, amatsi alangli aning thiplutlo. Alangli aning kethiplut abang ke, neli abang chemathadam mate rat atum sitame non theklong pronglo. Je neli Karbi angbong pen, so-arloso angbong pen mate mohila angbong pen neli Bokajan along non kilikji labangso MLA election along neli ticket kachohangdun apot pusi neli alangliphan akoi piponji. Athema neli choramdet, pine chipi nangji dokok, kopine neli preng dokok, pine neli kam chohangdet pu asonte neliphan, pen neli kopine aphrang pen ta kachelang un-e do pu asonte neli chimathaji je neli si kechokchelo puji. Voiphit sitame non ke neli thangnat kechokche ave, haladak nelitum district a-president Roland Killing sir do, general secretary Mrinmoy Teron sir do, lapen ke nominated MAC Krishna Bhattarai do, lapen mohila sir ta penang an nelitum do, lapen Karbi Anglong arat det kali hadak. Arvi ar-e ke Dibrugarh, Tinsukia, Dhemaji, jo, lasonsi dopik. Voiphit sitame neli laso alam kacharju dop pen amat alangli aning thiplut. Lo, ne konatsi nangphan nangbodnam damlo, amonit nangvanpinoi pusi neli laso ta nangtum hala video clip along si arjulongji, neli lasonsi thakdunchot. Amatsi kadokave atum dopik amatsi neliphan dojoinoi pu amatsi neli dojoi. Sitame neliphan dojoi, dojoi pu nangkangchek, neliphan alangtum alam pen sitame nangpu, lapen areng kelok alam pen sitame neliphan dojoi pu neliphan nangpu. Lasi lason neliphan nangtherlo je, nang ticket chevandet pusitame, ne nangrapre pute nang haiji ma pusi neliphan nangpu. Ako an pen ta puthulang, ne CM EM lapen majok ta nephan nangkhang un-e, ne si ticket longvekji, ne ticket chevandet te nangpilo nephan nangkebiji pu an sitame neliphan nangtherlo. Lasi ne, si alangli abang aning ithiplut abang ke lasi neli ke bare bare ta neli puji, lake neli ticket kehangdun apot. Athema neli so-arloso angbong pen neliphan nangpaphrangdundet, nangledundetpo, nangpaphrangdundetpo. Lapen mo pine mohila pen isi ke non quota piji pulo, aphrang pen sitame non ke seat pho dolo, lapen BJP asorkar ke reservation ateng lapu tangte, seat pholo pu lapu tangte isi ke mohila aphan kipi kenangsot do. Labang ke laso pusi alang chematha pensi kangtangkring mate non ako ke neli methang si kachipindaklo je voice, mane neli lam keningje punon, ajat punon, neli ke thangnat alam ta neli mathathepin, neli ningje plot, neli puhai plot, neli majok aphan sitame neli lang plot pen neli lam ningje thek, neli laso apotsi neliphan alangli nangkelangremlo pusi neli alangliphan akoi piponji. Alangli batai hini hai-etlo. Batai hini hai-et aphi sita alangli ningkan 10, alangli MLA chodetlo. Sitame, konatsi alangli kepachingthu asai keklemlo. Ave ke, lake angsong pen kali ke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen, ilitum kachinghon nei, a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir keklem akam si alangli ke chekrongdunlok, chekrongdunlok chot. Lapen anchot ta kali, neli ning duk, isi alam neli ning dukpik. Karbi Anglong arat atum pitong mathane, seta neli ke Karbi apinak apot, nelitum a Karbi Anglong Autonomous Council, ilitum a Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan neli chingjinso thuduk, neli ning duk ke lahelo je, kedamtang atarik abang neli chetengnedetlo, je MLA atum, non khibom MLA atum ningkan 5 labangso development akam keklem labangso apharman sitame alanglitum aphan kachipaklang, je konatsi alanglitum development keklem labangso kachipaklang, labangso kangpu, mate labangso alo chipaklang arni sitame, ilitum a CEM aphan ke amen ta ave, a photo ta ave, jo, lasonsi nanglangpi rem arat. Kedamtang ningkan 10 angbong sitame alangli ilitum a CEM konat ma meeting along sitame alangli nangdundepin, alangli cherapdundepin, ilitum a CEM ko-an lone kachipaduk, Doctor Tuliram Ronghang sir la-an kachipaduk along sitame alangli, nahok sitame alangliphan ilitum meeting along na sitame theklong. Alangli kaiketa me kaningje vel do, Karbi a vote pen le kehai kan, alangli kaiketa me pulo, so kotha alangli pon. Karbi akhei a vote pen haihe pu alangli kipudam ke Garo vote ko-an lo kedo dak. Garo vote ke 6000 ta lele. 6000 ra ko-an lone laso anchot alanglitum ke ban pudam-etlo tangte pangrum-et pen 6000 pen. 6000 a vote pen alangli haiji pu he. Karbi atum jongsi rapre pute, ante Doctor Tuliram Ronghang CEM sir amethang thurplut kirap ke ante lake Karbi kalilo ma? Karbi kalilo ma? Alangliphan tangka poisa pen chedanglok, alangliphan jakong horang pen danglok, ilitum a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir election ahut alangliphan atok ano nelitum aphan nangketoi, hadak hadak klem damnon, hadak pahai nangji, holadak pen vote pa-ong-o nangji, palong, vote pahaipik nangji pu alangli nangpinkhat ke ante alangli Karbi kalilo ma CEM sir ke? Alangli kosonsi alangli lahai alam kaningje theklo? BJP Ratchari Asong pen dak Bokajan LA along ta bang 13 an ticket kehangdun abangphu, abangpi amen abangke klangponlo. Si jongsi Momin jongsi ticket chelongkok pulo tangte nanglihin pen pini songri pen karjap di lapuson katisik dun. Neli ning mathalo, neli jongsi Numal Momin jongsi ticket long pu lapu-an ke neli ta asong ave pen sitame neli arjap nangkokji. Athema neliphan la-an nangkepinrem ke. Nanglitum aso angjir mati. Karbi Anglong arat aso angjir ke neli. Karbi Anglong arat aso asu ke neli. Apot na la-an neliphan nangkepinrem, neliphan la-an nangkapatherak, neliphan la-an nangkeputhot apot neli song ave pen sitame neli arjap nangkokpo. Nangli songri pen thurpo lapen kehaiji aphan nangli ning kachakha koson? Neli song ave pen thurpo. Aphi setame kehaiji aphan neli ningthe do, athema alangliphan ke non neliphansi nangpu, je nelisi alangliphan bodnam arare pu. Neli konatlo ke bodnam dam ke? Alangliphan ke neli ke bodnam kalilo. Rat atumsi ke bodnamlo, rat atumsi kepulo, rat atumsi aning kedokdelo. Anta kalilang, non Karbi Anglong Autonomous Council along dor aphrong, non a MAC lapu Bokajan LA a MAC pho atum ke alangliphan ke Himanta Biswa Sarma along, Mukhyamantri Himanta Biswa Sarma athengno punon, lapen Rajyik a BJP a Sabhapati Dilip Saikia athengno punon, lapen ke Montri Pijush Hazarika athengno punon, alanglitum ke Doctor Numal Momin aphan jongsi non kevangji a election ahut jongsi ticket pidet lapu-an te nelitum ke a EM pen, a MAC pen amatsi nelitum ke nangklem unde pu. Alanglitumsi bodnamlo. Te alanglitum aphan pu ahira. La neli, alangli along ticket kehangdun ajoine kopi athesi neliphan la-an nanglangrem ret nangpo. La-an nangpinrem ret nangpo. Laso apot abang neli ning dukpiklo. Lasi neli song ave pen setame neli sai jokje arjap nangkok.